күндү кең бу үтүкү күне саха теин ттим сака долгунун ара улустартан мақтына аластарынн биги ханалбытын булан олорун истер тақсан тетимча бири бгнаксан ттим саараэм көстөр радионын эе теңинен хиер серде күн өрү болорун көрдүк ики чаастан тетим чаге роман алексеев бүгүн саңарабын мин к режиссердур ольга степанова

Бүгүн биһиги тема бит, бири бит тема тасахат ил бит алтын сылгар дигән булуга, бүгүнгү берәмнән тахрап бири бу тәтимчә үтчәт ылыга дигән төһмә, аның бу үтчәт телевидение тигәр осыннан бу сахәтә бит тигәр үтчәкә сыгынак тагырларга үлелән аспыт, аның үлели хулҗар бер диләктәр бүген час устата төһмәктәрнең килгән кампания кахан келән үлеләрен саглап үттерен, аның тон кепсе яктыра. Төһмәт өчен салтын үсел алтын яксыз күнгәр сахәтә бит төрөттән бит күне бу аны диләр өрбелгәр ул биле күн өргөйдө хөбүрүдә хөмөтүлүктән яхпыт ул күнүкөссө бүгүн беге бу бир белемнән тахарабыт. Беге хаттан бу үтчә студиятыгар, аны тәнгә студияга саңа күнгә карак дөлгәр, сахар информацияны бийдиләргә үтәчәннән үрелә бит, бүгүн кинеге күтүһел бөтөт ханал продюсерра Любов Васильева минуталарын бүгүн ял Рома,

Икки тэнчэ халлаха кэлбэдэм дэйдэх бэнэ олох. Касас тахканы өтчөгөнө дейин айталар тута. Биге бул 2-нчы сылакка журналистика салаатыга үйрөнө кейт бит усту жонолор бар тута спутнан курсунан келбеп бит. А ала айтар мен маңнайгы курска үйрөнөх биттен, бу тапталак телевидение бар. Кирбитим. Ондан бастан общественный корреспондент кудулайдагы битти үйрөнөн бу

ини керде кәгәдән кәпсә дә кына. Өчәт телеканалы гар биге тоти эпидем курдук адна курсиктар булган, чөй байты күләләеп пейт, аны би тележурнал курдук өчә каналлар, өчә темаларынан материаллар оңрын тахарар дип. Аны корреспондент бүгетнән би материаллар хумыян тахаран эфиргә тахаран оннук. Оңрын үләле үләле дип, антон 2-нче төт сыллакка ми ген сергәлә ах студия дигәр редактор болон дойден эсс студияны уртак буна өңри киребидә мен менән тутатна насыблы стамды сөбүлүре идем болан онна бем үрагам, үрәк белән буллай ди. ул ген булганна Ол онны кейден бу телевидение үлетен қамнахын, жонун сергеттин, айар бөлөгүн кытта алтыган сыйы үйрөнөн, а мегин бу хачы дүккө сүйттере. А олох атты сүйдүгөр жаҗаллар этте, а атақ соллагы тачылар, олох улахан сурналыстарга үйрөнмөтем. Эти курдук бир сылыгер билимнәннәр улахан бир частак эфирдәргә үтәчнән тәһәр

үөрак битигер ылар билибит үчүгей болан икки тыллах журналист этимин нутчалы даган эфирдарыытерэтим сахалы даганы эфирдари арас профориентационная школа үйрөнэтчелерге анан студионнарга анан арас тележурналдары ытчаты сүрүннөн үлелетер этим онантураутоние

ток шоу форматын киллерек кәден. Ә, мәнне аяр белек битнән бахарды бит. Бу билеген олоққа була турар арас көстүне сыты бу простор ирыты кайын, онны чатыкытын нары кайын, саналарын исте кайын деме дите. Берене толкуй дабып бит, он толкуй дан баран. Хәдер Бирере онна жактар үтәч хәдер хөпдүк туу дигәннән эркейлене кадән. Ул үтәчне кердәтүт. Аны белән торар Миха ханылана дәр кейне көтдә үтүт. А, кастин биллер дип әйт, биллер бил бәч мутнан сурналыстыры, сурасты бит. Онна мин уркаттан Георгий биллер итем. Той тәркен кине икки курс үтән үрдү көрәм бит миха журналистика тугар факультеты гар. Аха, онна белети көр бит. Кине тохтен. Тун ай үчә байтык аймнелакты күләлеге дәр сурналыстен. Ул ин кине бу ан бастан сахат левини теркелергер эми би ол бастыкы өңүрүнү оңор бут жан болабыт. Аха, онун кутан чө бир тылынан бир сүбенен чө байдык улалан элбе хафири тахар бут. бай темалары ырыдан турардак бут. А, ите курдук, оннотон берилер битегер кыттыгы чөмөт, бихи көмөлөсүп чөмөт билгенде ана акталлар, санылар,

сүбәләһән хайдах уста барарга дәнти һамай бастыка юре яхтар икенләрдән булдым. Онтан сыябай редактор бүгетнән бу итәчи, тун юрыган Елена Кремясоваттан, Наталья Дмитриеваттан, Ламди. Онтан

Харак далыга рулелем баран мен атан джекерге менен оглоном мун сыйналанга радио үтем. А ол кен ото ол кемге курутун себе хет утар булам де. Мун кытта олор, бун эфирдар ана эфирдер бун акта мун келе да хаджарети. Ана бу аны туран Георгий Белоусов эме дорум аха тох Сонуннарга тахсарына үтә оларны хачы булып үтә. Мин сәнәк парайны эти тамга үйнән сайдан тагыстын. Аны кепсәтен көрүе кайын, аны бару баланан көр диете. Арай кастинг билдер Сонуннарга буллана, тон уусаттан мәнәк кене улахан көрүне агын, ким хайда саңарары, туттары, хаптары, камераның мәнәк хайда көстәрү, тылы тәһәт табаытн бул саараниерн сири, тирердери тексти хайдак тылбастыр тогойтергин сүрүн сонуннар бардан учалыдак салылар аны ә, би бере сакалы беребетүүн тылбастыр буллак битче ана арай эс ә, кастингге келем дедим аха көлем. арай ақтавай ә, саала аттығар. Кей ва ата тогорус бут. Албахтер дел бахтер. ханна кел биттери дивне. Он туган буллана бары ол ыдатчар олугар бейлерин колона кел бит. Ону албахта кей баглах бары битте минутта мине мете билер кей бугытнан бе кейте бугытнан кидамди. Ону кирем мине ме

деен каннык баарыр ә, телевидение үлетигер ә, бу кини самый сүрүн үлете хамнаха ә, көстөр бул визитный карточкада болур каннык баары биллер телеканалдарга федеральныйдарга да болун колура бие хамее кайдата курдук чүыачылар сонунаркеп келбиттерайда людмила соловьева болдун эдуард турдых болдун көмис колас ә, устуктардатекиэти ду согоду тоготрген бул ыныр улган командалете оох бир команда қа, агсогок булбаакын да, режиссер дакын звукорежиссер дакын шеф редактор даакын имнегнан ә, ә, улахан устуктар соқтар арай холубура Симбир штатнай үләкәмегәр туғараманны ықсалақ бұымайңкі болуын һөп қолыбыры суғал соның кейләр. Ән қолуры бу эфирды лорды қоны кумағыға соның келлерін берәлләр оны ән қолуры бәлеме һуғы қолырыңғын туға аллылар еден көрөқ соңғын біле көрә түгә жөйдіктерден бере қыннады. Оның меға қастанана эфиргі бир нучалы тексты келләр бітерді. Аны септе, бу текст килерен арелерен кертдем. Мен камерага капсиулларын, аны бу шеф редактором кит, ден на остолгаман текст берде. Текст пынылы, сагылы текстте гына тамды. Кертдем нучалы. Ага, тобу сугалсадын кит те дитем, оннан 1-2 кесе харак бунын керәнелдем. Оннан бу тух информационнай по аттагын, соның нарын 1-2 тылдан капсия онтан әмегә көрдем, ча олын Қайда қарағынан маңнық тұқтан болған әйінеттен тақсызан mm -hmm. ә, сен бір соңын нөтер әрдердер, mm -hmm. оның өк. Тұқ болға әмес кәтшек әлбетін форматтың жат ұлғыр дәрдердер, әйінден болар болға әдердер. Оты білген әйген багарар, холура, колос конститут көрәшләр дә балдар булды ди. Ән билин продюсер Нурли Хиджага. Билин әме тапталак салдыр бар продюсер була салҗабын. А Султан Орды күләлә әтим, ул һин җан эфирдән сөтерән кебез биттер. Э әлбәк көрәчү ыйтар, билин дә ана актар саныр. Тага эфирдән бардын дине италлар, аннан Бихи бу телевидение үлетигер тох иденен үрдән ягын оннан арас тох әлбәк булады үләлбәк аның билеген бу продюсер үлетә булганы салаян бу сонуннар гәүләлер әлбәк әлбәк маннык тохтары кайсы калары бер сүрүнгә тураран неделе устата холыбыра хайдах была нахту куля левити, тугуста бути, тохтуху нанкапси бути, ханна бара бути, кеме хайдах кана бути, хантан бага фирды бути, ден чайтин нек продюсер бартын сүрінен, салайан оңырор кеге, онтон бұл Афиртан барбыкын кемсине аган дуя бит рахтаган дуя дейди кабилден тура рахтабын. Тогой дерген бу телевидениеле хетте онна эфир гөлле хендин син бир бу айыр эге буллады. Мен ахчандар бу яхат телевидениеле лаяттар. Багалах, патриот, исрахтертен бу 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 олугунан олорор жанманнөлелиллер. Олехин буллана. Ата бидде мен тимир көстөнә хабын. Эфир дерге.

Бу бар би хини билигин бу хақ ахир нур динен тигер бар көрөлөр олдыр бул чаттар. Эйкин бар көрөм билер оғулдыр дивалдыр бул чаттар. Кинилерге хул бурайын тохтен сү белеңге те. Тугу кихи биле аа көрөстә хаҗыкта гайб. Ата сурналыстыка эйгетин талын бар бу тоголок кыратыттан билер. Хм кини багалах биле көрө сатыра алох сыты болар. Ки алгас келбет яман. Алгас келбет. Аа, кини осколаттан хаҗан биллер ондуката. Аны төрөп үтә юеннады. Колбура багар бу сурналыстыка әйгәтә, чә экономика аулган суултата суух идеден багар үрдүк камнастагы иде болбатак тен багар төттөрү хайыктарын сөп болгонун баран ого аяр жогордак булаган аны төрөп бүтө арас аяр бирөктөргө курхоктарга сыртын онтон оголорго булагана баалах булахатна суруян сагалам билген кахы социалдык системел бер аны туран буланыптан общественный корреспонденттер да баалар аны билитос колу хинан кахыттар

көрдөрөм мен мен университетка журналистика салады гәр килеп дим. Нәсә белеп тәрә, аны бу э тохтар җүлләр себе булды ди, сәбиседевне була тур беле. Бу журналистика игетен хакен, бечәт сурналыга битәр радио тачы та булык кун сөеп бу бу хаңа кәлән оларның улак телевизия үләйдә була ун дигән хурян дибен, диабетим онна бу телевидение бабым бара баланан көр бүтүм олин сөбүлөтүм исирок биттен улардым олин мен сен ахбаролог бабына ва телевидениеге көрөбүн онна лох сахат келген тегер тугара сагана келлерем де мен эренемин деп аны алла хынр итагат илехтик айтан торабын аха онна булана Ого, ана ла Василий Кириллин ден сага сирэ хаһы бар иде. Аны

Антан бу биһә саха телевидение төлһәттергә, бу саха күрдөр әйтеннә кампаниолы төлһәттергә, бу радио, күне телевидение күтәген, а, самая сүrün браһник пополар. Билентөр бу күне биһә сәннә мәпәт, үле үһүгәр сыл җабыз, ган багарар, а, онына крутын өрәккә төгелләк, моңныкнан аң страны лахахар. Әр диттем

Махтан абын, бибин келен бидеме булган гөлжетә бүкер, каратекте булдар бу, э, капсан билеңдернасы бүкер, бәйен төскүнен инде генә яңгыла хуланы. Махтал. Эгеннән тәреддән бу ике түгәрбәте яткан ал, сагыйрым профессоры биреуле тергәр барларга, үтә җиттым, операторга, шеф-редакторга барларга ягыр дип нидәт үт. Махтал барларга әтер Гүнүш дәресләребел билгесез алгы диге токталга барлык бу токтауかんтем бихе һәм ә мәгәр бит студиягә килендер капсен хырдатна хакта Күни көрсәрләр бетә тикта булач тәгәрәтләр без бу һәрбер гөләбедин салгы йытабут, хана табут, тәтимчә бу һәрбергә өлелир. Отыр дике һеге бу үптәм итү мәхбәдияр бүгенә дитәр бу диләргә төпәре көтән сәбәп булар. Алтаң якъсыз күне сахта элементин 6 он сылы веле бу

нар көрөр мен сергир бири де тиби квитер ке күн бүген бу бир компания ике төрле җир бүтән бәя ме хәдәр кен тута тибы һәп инде баласта бәя бу дигән мен булдагына бәя мәттән менә хаустан төрөттә хәп инде ла бүтән менә корка бес кәлбидем мен телевидениега аттын, ам бастыкы кәлимдән исе 2 мен 2 китэн чата хала хала тахсыз класс эдим а сколага берен эретим онно улаганна мен ни кддара чөйбадыкта булган халбыда ди кысып мен хамандык бу телевидениега оглорго аналах бири хер гүтүлүне түннүк тембири онно ээ хын, барыпны хын багыр баккында түнне йебертә хыт тарастадан бу агын агыр дагаттен Сыныттан тиспет етим, огардах биттан, диякка. Арас монологтары, кивынг күттан кыттан, күттан барта кыттан, варда ол сахам онну мен. Хара дендар ебіна га майорди көртарар, онна жа активна етим, ха, онтон, о, онна билэннер ұчуталым нюргиана ә, николаевна егорова билген якутия 24 четыре ә, кене мен амбасты редакторум болар. Ә... бул бо, телевиденияга аммынасбыт редакторум диякка түндүккө келеммен амбастан Сафи ә, софидиннигер Турамын, бұл үлени кене білгендер бите

Оганиттен жаттан баран испита баран испита гыда чы бу бутум онтон ала уже аттан би бу инки идебин таллагам ди. Бу журналистика салаатыгар керем мен берем битем, битер битем. Оннаттан студенттер дахтан мен нехим бирин вакага өлелеретем. Хәргәләк студия хине, онтон сәргәләк студия өлеле кир битем. Икки дигән җоны сылакка чинне кагалам да. Нюргена. Эйген бир яктан истеп ятам

ле лириджа джаллах бунде нар булгам ди 2-нче 15 сылакка менне үләгә улбыттыра Амисталеня Петровна Керемясова РЕН ага ат мин иҗигеннән әдәттән 200 курстан 2-нче чистә җәмгыт монда калган киспетнең үләләре Ол студенны һиҗәм поди. Антан бәйс курс кәрәт тахфына Лена Петровна Рәйер. Онна үлемесе тагысты бия хәлле кир тисәргә лаг студия гадир. Онна үлеле кир бите. Аһа үлеле кир бите. Онна амбастан сахатлын таптыбын ден. Биринең нен ораридим, хэм. Ол браекта ага, дебид, онтон болагана, бихикча нен бери, гэти, ачалаа бе ачаға, ұдачынан, уна редактарынан, улали келбидим. Ага, деб. Ага, деб. Ону болагана, оголару тутара, дебиб, болага, деб. Икит, хинча, 15 сыллахтын, тирилан, ха, галау, битим, Онны көттөн олиһин мин Лена Петровнага уятчы бар. Бирде лахбар мақталым улахан. А мин эме улахан да мактанавын. А бар болан албакка үрәп кете бигине. Хамай басты күчтөл болар булар ди телевидение ике тигер. А ой бутны мелҗе тәрәтә ди. Э һәй ягылар Ага,

бик тәңге Без запис ата прямой эфир булып та, ага эфир булып та запис тир буланды. Хәсәр дагы частын кәлгән запис тынаган ата, аны бик тәңге. Ам бастан бер остолан нигәр куколара камса тартым. Әчене хаңар дәретем, аны камса тартым баста. Аны тәңге тәчи бүтән тақам бар остолан да тастам ди. О тақам бар нәди дол гуяр ди мәше. Ой мам, була буны, кайдак саңара буны иген. Аза бергә һәм бер Бире иден бер бәдәбеле туспа атын төктә әгәлер буларга дит, булар әһәдәрән атэн, әһә, капситарин бере нимә тада гәнәтен була бериң нимә та. Әһә, антан биреген бу хаңа күңә тақкан баран биллеме. Бер бу хәйргәлеле хәйргәлеле кайда гай? Дирәма. Бу төхәвет амлыстык бире әдәр җагы ягар аспы җылга буда. Әһә, аңна Михаил Павлович

Уячу нагы сөбе хатсылады. Педагог наставник алдын Бу компания айты Лена Петровна Кремяс вага хатты тейчү батык мактандыгы. Колора бу көл юнит бар бир компанияга уру түрле анаспыт бу биллион турдан бастыгы легал бике хабар тууштук болар. Кенине бу сейт хаджан беретер. Ирхан маннык устук деген нерге төбөстөгөн аян салайын колора. икке хамай А бастың аттон ту оячларым дигәт бу энергия Николаевна Егорова түнеккә Антон Лена Петровна Кирямясова һәр галәгә булага дип үтә иде 2000 һәм бу аңа испит иреп бит тә кайбыт бу телевидениене Михаил Хинәр бит җоннан киләр атынна. Угу. Энергена. Ә төмен булагана әме бастың туран Лена Петровна Кирямясовага, оннан бу билеген Ханга кердиске кипдам ди күн бир ягар. Михаил Павлович Сергеевка, онна Надежда Гавриловна Павловага. Хамый ите уу ятчыларым балалар хәз бик тевери битен анализдан, ирдан чәчүян ди. Одан һимге бу үлеләүтен тохары эмендәгәне бары Оя тох болар булыктыр ди. Агы себеп хет болар Бу телевизионле хеттер бар ат кайрыты дих кахат болнага ди химби Кыджы хим би барек раны хим бир хөбени берелләр, хим бири эйха берелләр. Әлбәттә хине кетер алтыр булган ди бутта. Барон бараларга да аны мактаны хат мактабын тердем ите бу телевизионле хеттер гырды алтын яхсыз күне бу күне

Үлгәнә яка бүген солты да. Бүген солты тәтә билән турар да биге телевидениегә үлеләр җаллах буллак бит. Аһа, олыгын турар үрәүләр, көтүләр, күн булар, долгутулар. Э, оннан телевидение бит сайдарын тугар биге күннәтә үлеләр бит, кымсык бит. Ол бер күннән бит бит. Аһа, эсе саңа артыктар арылла турыктыра. Оннан бүген биге телевидение битгәр

Хөрөгәнем багаран, сөбелән, таланып бит үлетигер киһи үлетип булганы менә телевизиядә таланып үлетип дигәндә, әйе, хәбәрен ник багана бар иде дигән Студионны хәҗҗан хәбәре. Атта мине те, аһа, огыр дәп иттән тасына, огыр тәте мөлһин бер менек хәдәрен бары, әйгәгә бары, дуа дәннәр һим бер бу ямин бу халага. Биле тылы түгәр, менек

саха тылын сүппәтен тугар, оннан оглар бу сахлы хараларлар гәрәге вә аклакатын килдер һәр җан булдык тулбастан мультик җыройдарын хакылы хаңарыптар. Гыллар тап булып әйтте. Аһа. Азы беге бу аспы җыл мусустар әйттән үлебит сагаламмы та? Аһа, дубляж студията беге канал бит игенен тирлән, аһа, калын команда үлелән

бир улахан каманда студия тирилеп та ди онны биге тон малышарики фиксике тематома триката мемемишке турбазавр курдук аюлуктары эльбега ха опсая бизинче тигинче серия курдук болар ха бу икки хыл тохары якка хак онны бөйрөнөрө 500тен тахата 500тен тахата ага быйыл эме 300 сет 200 серияны тыл бастадыбыт онны болар Чо берәһә. Әлбәрелә. Әлбәрелә. Улахан үрләттен турыр әйти. Дилбас дигән аны Хепколаска, Хепколага буларның гарддан ди. Уның карагы. Хөкүндә, хөкндә ярап тигәндәр. Огран таһар да каты. У. Осы үстү гөлә. редактордар бастан телбастывыт, а мучыгы көре-көре бәвит, үлү, бәвит пает болывы, бәвит түйрәк тәхтере болывы, психолог та болывыт хәдәр аны ардыга дикте хогыс биле нучалы тылга бәдри менталитет тах булыктыр яты нучалы аны саха менталитет агар сөптү бәр хобра шуткалар әйтә менә арас әтиләр ин бар булалар хобра сомага да мохтар игендә аны ин түгәннәргә гырыгыты бар дан итеп бастан итеп тап тиеккә антон колос керде не волар ана дян томан томан хәпта костер топа кастин бар болар а бу тәбиһи бу үлебит самый сүрен сыйладен ого карар бу төрәбит тылын тапты ул басты уна күннәгә алыгыр саңара сыл җарын багырар буллак битке үлебит ол болар ул хем биле тәһәкәлләреннән аюлыктар битен тылбасты басты бит. Тийим тегина. Тийим тегина. Ол да боллар, эти литературный тыллары киллер хаты бит. Кырланнык. Били оголор истеннер үрәнелерин курдык. Эти тохтете, эти тохтен сөйләгән дигән. Ага. Әбетер. Әбетер контекстыдан көрән биле өйдүр. Хөп, унытын 6 юнтер дискүнигәр фестивале булары турар. Онны сахатлы үтә күрәчләр, бихрали бистәчләр тиңгә китерәндә катынсып, эгене истирак биттән бәем юнтер мәнагәр дилибен, сахатлы мәйтен күлүнән, салгы эмнилактык, кидәлактык белән дилдер кидер багарабының гәрибен уланы ул дитабы кидер макта. Фестивалгә баргадан күтәбит, макталай харама. Кәсә хәдир.

Кәлән һәр сәгать ле үтән алтын сыны бетенә гәрдә либин. Мм, бүген әйген туз бәйгәне туз студия барын гөрбит сыгылым сөргөм дине Бу ыйташлар тәнгән сонуннар бири ыйташтан көрәләр биләләр истәләр. Уның төмбектенән калыр. Унда әйген бүген хәдәр киһи бу хитнәләр ямын. Ән кингене, ханта төрәтә, бу

микрофон тотдылар. Операторым Владимир Адамов тин эдер ул аны тәсләр. Хм. мен дә әле багырдым. Э кайда просто бере билбәтмен. Ле эпикерле микрофон унан маран бу тох була торар. Инде карант торар мен әйтеп күрдәдә. Онны гүләдә үләбен хаглап утым. Хм. Дан тон дигү дигүләлә бит. Антон ох җанмын армия бара алдым. Унта армия тәгәлемәм мен хәтта Александр Гаврилевич Адамов дигән бар, аны режиссёр. Ул туны хәтта кыны келдән хәрәзәнгә бит. Аны билүгә үләләнә халабытым. Онтан ул хәҗәм 2-нче уһанлакка бу национал вешәлек кампанияга дә стартка кибит. Хм. Корреспондент. Ага, бу нигә хуҗубысты үтәмәгә любой Василиева Киляртта. Э, кене Әтер Алексей Семенов корреспондент, аны кене нигә датчыга кайдар коллының керде мен мен э, салайәм бер битим динетер. Холыбыр әти корреспондент үләте уны датчы үләте уратларга туыкканды уны әти үтәнә гылабыдын холыбыр кайтагай Никкофу кеме. Мм, тон кандара беһебезкә уынагы туынан калыбынан ниеккады? Ө, бұ, боларға, боларға, ә, ведущий бо ытачы боларга корреспондент боларга бес жыл корреспондент атахын не урукко калды мына бала же билинги атак онун эле корреспондент деген бул конууга жер кини баратын токтур телевидение түгүн баратын билем деп көрдүк а ондуктан ытаачы болгона арыятын кини ошонун кантип тиякка кабетет болор корреспондент күнү бол бакка

Полных марамын диптим. Хм. Аны бара ведущейдер а, hep hep кызы коланай дип тир. Аны бастан диңнелер идер, аны студияге кирен олар да уттырга хафалы бурас бол алдым Аллах. Диңне буле ли хеджерим Аллах, кынамларын Аллах, кәдар өйрәммә, битбедеп. Хатыбын йемән ханы дип диптим манны, хафалы бар хафалы Хм.

урколар кәҗәгә бары әтеретләр аныгалакка араш экилә кирелләр корахтарның аны нарталарның биһе көребе чик инде ген баштадан торган һәм үгәккәтәргә уйланы бу баттырак инҗекчәннәрәк яме ул инде телгәнем бу телиби генә интерьер

Ara televizyon öyle diye gitten ara diye kendi bulu gitten altta var sılı bu her radyetten de televizyetten de rakbata gamağın bu tüet sılı ağıta kabitten karaga huak bulu bir ulahan ki halkala akpın karın bu tuakka sibeske kıyan takkı koloburun surugu sürgü bolan bulan ...onu bir... ...bağa sanağım diyen iki kolosu boyundan... ...bir iki bu proz... ...berer bitin... ...kıl gaz eter bitin... ...göğen ılar kökü... ...soğuktu bu çetimler. O ayet-i köğen buharlı batıyor. Bir hiç oğlu olaktan kalıyor. Tağ pıtıyor, karağa soğuk. Bu da neydi gari? Evet. İki kolosu dokun. Tabi ki bu proz... ...bu...

Элбакер хынада, элбаби ли хынада, унны бахты бу үле ли хынада. Ачча биддара мен кафэлер. Унтон җе кергәнәттер булагана мен үсәгәла, үләгәдә бун. Кергәнем, ээ, эми меннә көрек күләләр. Унтон меннә көһәкле бидә билдән торар хин бигәр хаттар Тута җе бар табар булмата, үлілән қамнан желінен оттанан білгенше баты кіттін ол робот желі ақпыт отты ақпыт үлілі ақпыт қамнасты ақпыт деп күддік бие құрулыны ипыды онтан бе жебітігер олы бұтын ақалығы үйерді ақты бұт ақалығы ғаңаралылар отан білден тұр осколаның үшелі ғаңаралылары болу онтан бе жебітігер ие аға ден

сири тому тутуган. Ага. Отто тук эти бастыгы сагылагын ди курусна ацет мен микрофонду тамман тук тебим бил бе бил бе кэдди поллак аны билинен Оны халайынгын оны бу халынындары салайын итер э халыбыра сылын хургун тук хатыры. Информацияны көрөчүгө толуру терде хэнге хатыр унутун сибеге сонуну боллагади. Бу бүгүн

Бидәмит тәһин һәт яуҙар яны. Кәләннәр билдән торар хәйерләр. Тә шулдан аттан хайгалат дир. Булар атта критика мә бар, көрәч бин бидәмит интернет критика бар булачы. Антону һәм бир хаятын рәхимәй дигән баратын бир ылым маккан. Алганга һәймәйдән кичек чакча бит онның әйтәм. Бәган мәндә аналистдан

оттон сүрене дентон хурнылыскы юллары мыттан берәйләре сыппават ди. Хм. Ке ардыгер хәйре. Мен нар бир бу белән хәлгә күтдик. Хм. Оттон ке каян хәлгә нар бире хур йор күтдик белән халаган. Дөннө хайда карамандык, күйес окыланды, кредит айылга татсаң инде анда очакын хана мен хайганан, өй хана рахран